Swarnakamal জুয়েলার্সের স্বর্ণবর্ষা আবারও নবরূপে নতুন সাজে। আগামী 1 জুলাই থেকে 22শে জুলাই পর্যন্ত স্বর্ণবর্ষায় মেগা লাকি ড্রতে দুটি scooty, daily lucky ড্রতে প্রতিদিন দুটি home and kitchen appliances, প্রতি কেনাকাটায় স্বর্ণ মুদ্রা, সোনার গয়নার মজুরিতে 20 শতাংশের ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75 শতাংশের ছাড়, প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার, পুরনো গয়নার পরিবর্তে নতুন হলমার্কযুক্ত সোনার গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Khulumkha, ang Banu Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk sak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaino tinini koktwma bokhorokrok. Simalwng jaga thai seklaimani patimungno twiwi kwrak salo tungphlajak Nondonnogorni Senpara amchai. Tangsal horo Muslim rokni simalwngo Shiv Mondir tangwi Shivling swnamwi rwmani patimungno sejawi kwrak sal phungo GP ni simi Khoyerpur thangmani lahar kasulaikha Senpara amchaini Muslim bosongni lukurok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha NCC thanani police. Kwrak salo Manipurni Tubul Railway Station ganao ha kuagwi thwinai Bir Sahid Jawan Sanjoy Debnath tei Prashanto Debni nogo thangkha hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. Bir Sahid Jawan Sanjoy Debnath tei Prashanto Debni mangpilio khumbogwi borokno borom yapharkha kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. Kaitham sanmungo phainai 11 July salmario haino hai lahar kotor kasunani damrokmung rwkha Joint Action Committee tei Joint Action Rehabilitation Committee. Phiyaba phainai 8 July salmarini koksa pandani sakao depend khlainai phainai 11 July salmarini lahar kotor kasumung. Kwrak salo Agartala Press Club o kaisa kokthum panda ringwi o koktwma rwkha Joint Action Committee ni General Secretary Soilen Kumar Bru. Bamutiani Lokhilunga tei Dufania Luga cha bagano haino hai privatization khlainani sanmungo khadumani phunugwi Bamutia lahar kasulaikha cha bagano samung khlainai amchaini labour rok. Swkangni haikheno malikni yaktwi Lokhilunga tei Dufania Lunga cha bagan naitholjakthun hwnwi sanmung tisakha borok. Drugs chanai bwslani yakni yoknani bagwi paithago Radha Kishorpur thanao bwsla Akash Das ni mungwi FIR khlaikha bupha Uttam Das. Bwslano phekjaknai tablet tei drugs phalnani mana khlaikha hinkhe buphano se butok khlaimani koktwma patimung Udaipurni Hirapur amchaio. Tangsalo Bubagrani achaimani salno rwgwi ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia ni saktharmung bai Killa Chaimurani Dole Jamatia tei Kalamkai amchaini Krishna Bhakti Jamatia no kaisa nok kwtal tangwi rwlaikha YTF ni adongrok. Manjakha YTF ni Siba Jamatia, Noresh Jamatia tei Solomon Jamatia akosong. NCERT, UNICEF, American Institute for Research tei SCERT Tripura kwthalaijak saktharmung bai tangsalo Muktodara Hall nogo khlaijakha salbrwini bagwi Policy Linking Workshop panda. Tabuk koktwma sukrubwi. Simalwng jaga thai seklaimani patimungno twiwi kwrak salo tungphlajak Nondonnogorni Senpara amchai. Tangsal horo Muslim rokni simalwngo Shiv Mondir tangwi Shivling swnamwi rwmani patimungno sejawi kwrak sal phungo GB ni simi Khoyerpur thangmani lahar kasulaikha Senpara amchaini Muslim bosongni lukurok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha NCC thanani police. Tangsal horo Nondonnogor Senpara amchaini lama ganani jaga thaino obo Hindu rokni jaga se hinwi Shiv Mondir tangwi Shivling swnamwi rwikha Hindu bosongni lukurok. Kwrak sal phungo obono nukkheno thamchi tungjak laijagwi tungphla laijakha Muslim bosongni lukurok. Borokni simalwng sakani Shiv Mondir tei Shivling norwi twlangnani sanmungo GB ni simi Khoyerpur thangmani lahar kasulaikha Senpara amchaini Muslim bosongni lukurok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha NCC thanani police. Palpara, নন্দনগর পালপাড়াস্থিত সেনপাড়ার অধীনে একটা কবরস্থান আছে। এই কবরস্থান নিয়ে আজকে আমরা 2019 সাল থেকে এটা নিয়ে কিছু সংখ্যক ভূমিদস্যুরা এটারে হরপ করতে চাইতেছে। আমরা এই নিয়ে প্রশাসনের কাছে আমরা দাবি দিছি যে আমাদের যে কবরস্থানগুলো আছে, আমরার হাতে দেওয়া হোক শান্তি সম্প্রীতিভাবে। কিছু যারা যারা এই ভূমিদস্যুরা, যারা যারা চেষ্টা করতেছে যে এখানের মধ্যে এই কবরগুলা তারা হরপ করে তারা নিয়ে নিব, তা আমরা চাই না যাতে এইসব কিছু হোক। তো তার লাগি আমরা ডিসিএম এর কাছে 2019-এ আমরা দিছি পেপারস। 2019-এর পরে আমরা 2020 সালে আমরা এসডিএম এর কাছে দিছি। আমাদের যে সংখ্যালঘু কল্যাণ দপ্তরের যে সরকার ছিল, মাননীয় রতনলাল নাথ, আমরা ওনার কাছে দিছি। সবগুলা পেপারস আমরা জমা দেওয়ার পর আমরা ওয়াকফ বোর্ডও দিছি। আমরা এসডিএম এ কইছে যে আমরা এখানে কোনো হস্তক্ষেপ করতাম না, এখন যা করব প্রশাসন করব, কেউই যাতে কোনো প্রকার যারা করতে চেষ্টা করতেছে তারাও না, আমরাও না। তাই আমরা কইছে শান্তি সম্প্রীতিভাবে থাকার লাগি আমরা শান্তি সম্প্রীতিভাবে আছি, তা আমরাও শান্তি সম্প্রীতিভাবে সেটা আদায় করতে চাই। তাই আজকে অনেকদিন ধরে এটা নিয়ে চলতেছে। প্রশাসন আমরা কইছে ডিমার্কেশন করে দেওয়া হবে, প্রশাসন এখন পর্যন্ত কোনো স্টেপ নিছে না। গতকালকে সোমবার, গতকালকে সোমবার এখানে ডোজার ডোজার লাগায় এখানে কি করছে তারা, কবরস্থানের মধ্যে ডোজার লাগায় মানে একদম পুরো মাটি মুড়ি কাটতে তারা রেডি করতেছে কিছু সংখ্যক দুষ্কৃতী। এবং এই আপনি দেখেন এখানে সাইনবোর্ড লাগানো আছে, তারা কি করছে এখানে লাগাইছে। আজকে সকালবেলা আমরা দেখি কিতা, গতকালকে রাত্রি মনে হয় এটা করছে, আজকে এখানে শিবলিঙ্গ একটা বসাইয়া তারা মন্দির বানিয়ে গেছে। তা আপনি আমারে কন, সমাজের মধ্যে শান্তি সম্প্রীতি সবাই চায়, এমনি মানুষে চাইতেছে যে সবাই ঐক্যবদ্ধভাবে চলার লাগি। কিছু সংখ্যক সমাজের মধ্যে যারা এগুলো চাইতেছে যে শান্তি সম্প্রীতি ঐক্যতা, আমাদের মৈত্রীত্ব, এগুলো নষ্ট করার লাগি, আমরা তার লাগি এখনো প্রশাসনের কাছে আমরা দাবি যে আজকে এরকম যাতে না হয় কোনো কিছু, যাতে হিন্দু মুসলিমের ভিতরে কোনো বিভেদ সৃষ্টি না হয়, তার লাগি আমরা দাবি যে যেরকমভাবে যারা এরকম জোর জবরদস্তিভাবে দখল করা হয়েছে, এরকমভাবে যাতে তারা আবার এগুলোরে উঠায় নেয়। আমাদের দাবি। কারা এনে এটা লাগাইছে? এখানে তো সাইনবোর্ড আছে, দেখেন সাইনবোর্ড লাগানো আছে হিন্দু যুব বাহিনী, হিন্দু ত্রিপুরা প্রদেশ। বাহিনীর কিছু লোক আছে আর কি। ঠিক আছে। এর মধ্যে কয়েকজনের এই বাহিনীতে যারা যারা যুক্ত আছে তারাই করছে, অন্য কেউ তো আর করবো না। এটাই। তো আপনারা কি এই বিষয় নিয়ে এখন কি চান? রাস্তা অবরোধ কেন? আমরা রাস্তার অবরোধ, যেরকম ভাবে তারা জোর জবরদস্তি ভাবে এটা দখল করছে, কারণ এটা তো প্রশাসনের হাতে দেওয়া আছে অলরেডি। প্রশাসন, এটারে প্রশাসন দেখবে, এটা তো কোনো ব্যক্তি বিশেষ বা কোনো ইউনিটি তো এটাতে দেখতে পারতো না এখন। তো এটারে প্রশাসন কি করছে আমরা এটা জানতে চাই। আমরা প্রশাসনের কাছে এটাই দাবি যে প্রশাসন যাতে এটারে আবার উঠে আনে এরকম। আপনার নাম? আমার নাম নুর ইসলাম খান। প্রশাসন আসলে তাদের, আপনাদের যে দাবিটা সেটা মানলেই কি আপনার রাস্তা অবরোধ? হ্যাঁ, অবশ্যই। আমাদের দাবি এইটা যে এখানে যেরকম ভাবে শিবলিঙ্গ বসানো হয়েছে, এরকম মানে শিবলিঙ্গ বসানোর একটা নিয়ম কানুন আছে। ভালো পুরোহিতের কাছে আপনি জিজ্ঞেস করে দেখেন, শিবলিঙ্গ এরকম ভাবে বসানো যায় না। ঠিক আছে, শিবলিঙ্গ বসানোর একটা নিয়ম কানুন আছে। ঠিক আছে, ভগবান এরকম ভাবে হয় না। দেখেন, ভগবানের নামে এরকম ভাবে মানুষের মধ্যে একটা বিশৃঙ্খলতা সৃষ্টি করা, এটা কিন্তু সমাজের মধ্যে এটা ভালো নজরে দেখায় নাই। ঠিক আছে, তা আমাদের দাবি যে এখানে যারা এই জোরজবরদস্তিভাবে কবরস্থান দখল করে রয়েছে, যাতে প্রশাসনের হাত ধরে যাতে এগুলোরে উঠানো হোক। আর দ্বিতীয়ত আমাদের যে ডিমার্কেশনটা আছে, ওইটা যাতে তারা দখল করে নিয়েছে। আমরা কবরস্থান দখল করে নিয়েছে। আমরা কবরস্থান দখল করছে। আমার তারা যেখানে মন্দিরটা করছে, এইখানে আমার দেওরের মাইয়া মাটি দিছি। হ্যাঁ, আরো অনেকের কবরস্থান আছে। তারা ওই আজকে কত বছর ধরে তারা এমন করতেছে। এরপরে তারা কালকা দিনে ডোজার দিয়ে কাটছে, রাতে রাত্রে তারা এই মন্দিরটা তৈরি করছে। তো করছে? এটা ওই RSS BJP party. Obo hai jorano kisaswk Hindu bosongni borokrokbo obo Hindurokni jaga se hinwi khorang tisawi Joy Shri Ram hinwi slogan rwlaio. Muslimrok lama kasumani phaising swkangwi phailaikha. Borokni phirokmung bisi doksi romwi oro kebono kobor rwjakya tei oboni slai swkangno obo Hindurokni jaga thai se hinwi. এরা 1964 সালে, 64, 62 সালে এরা বাংলাদেশের এই ইন্ডিয়ার ভিতরে মুসলমানরা বিনিময় করতো, জায়গা দিত। আমরা না 5 কানি, আমরা 25 কানি দিয়ে 5 কানি পাইছি। এটা আমার বাবা দাদু ওরা করছে আর কি। আমার বাবা তো নাই, এখন দাদু নাই। কারণ আমরা আছি, কাগজ আমার কাছে আছে, বিনিময় তো করছে 64 ইংরেজিতে। তারপরে তারা এই, এরা এই টাকাটা দরকার লাগে, এরা মুসলমান টাকা দিতে। বিনিময় করে গেছে, 5 কানি দিয়া, মানে, দিয়া এরা নিয়ে 25 কানি জোগাড় করছে আমরা। আমরা স্মশান দিয়েছি এরা। আমরা স্মশান সব দিয়েছি। ওরে এরা এই জায়গা কোনো প্রুফ লই, এরা কবর এই জায়গা। আমরা 60 বছর কাছে কোনো কিছু বাধা বিঘ্ন নাই। আর 2018 সালে এরা কইতেছে, ওয়াকফ বোর্ড বলে এরা জায়গা করে, এটা ও 18 সালে। আর 60 বছর, 1.5 বছর করছে, এরা কোনো, মানে, কোনোদিন কিছু কইছে না। এমনকি নজরুল আমরা জায়গা পাইছে, জায়গা পাইছে, কইছে, এটা কোনো বেজাল না, কাটা যায়, স্টেট জম ক্লাস, তোরা এলা রইব, তোরা চিন্তা করিস না। হ্যাঁ, এরা এই কথা কইছে। মানে এই জায়গাটা বর্তমানে কার? আপনারা না তারা? বর্তমানে আমরা এটা। বর্তমানে এটা আমরা দখল করে আছি, আমরা থাকবো। এবার মন্দির আছে, আমরা বাড়ি ঘর আছে, সব তারা জায়গা তো দেওয়া হইছে। তারা তো কবর আসেই না। তারা দেওয়া আছে, 25 কানি জায়গা দেওয়া আছে। এখানে 5 কানি, 5.5 কানি দখল করে নিছে, এরা শুধু আছে 1 কানি, দখল করে তারা 5 কানি। 5 কানি না, এখানে 7 কানি আছে। এইটা তারা তো কইতাছে, এরা প্রশাসনের কাছে দেওয়াই না, যে প্রশাসন সিদ্ধান্ত নিব। তার মধ্যে এই যে শিবলিঙ্গ এবং এই ব্যানার ট্যানার কে লাগাইছে? এটা আমরা যত হিন্দু বাহিনী আছি, এই সারা ত্রিপুরা রাজ্যে যত হিন্দু বাহিনী আছি, সবাই মিলে কইছে যে হিন্দুরা তো ধর্ম রক্ষা করতে হইব, সনাতন ধর্ম রক্ষা করতে হইব। রক্ষা করতে গেলে কি করতে হইব? আমরা সবাই তো হিন্দুরা মিললা একটা হিন্দু প্রতিষ্ঠান করো, তাহলে হিন্দু ধর্মটা রক্ষা হইব। নাহলে মুসলমান হিন্দু একটা ঝগড়া দিতে হইব এবং সনাতন ধর্ম মুছে দেবো গা। হ্যাঁ, এরকম সিদ্ধান্ত হয়েছে যে আমরা হিন্দু ধর্ম মিললা, সবাই মিললা, ত্রিপুরা রাজ্যের সব মানুষ মিললা, এটা করা হয়েছে। থাকতাছি, এখনো কোনো কবর টবর আসলো না, হেরা এ কবর লিয়া বইয়া দিছে, হেরা কো দল করতে, আমরা শিব মন্দির বইছি, হেরা উস্তরে করতাছে, হেন আইয়া। রাস্তা যেন আরো করে রাখে, আমরা এরকম মারধর করবো। তাহলে কি আমরা কই, আমরা এখানে 60 বছর থেকে থাকতাছি, 60 বছর পরে থেকে থাকছি, তারা কো, তারা বেশি দল করবে, এনে বলে কবর দিব, আমরা না করি। আমরা তো শিব মন্দির লাগবো। হ্যাঁ, আমারও তো মারছে, আমার শাশুড়ি মারছে, এরপর আমার স্বামীরে মারছে। সবাইরে মারছে, মাইরা এরা জেলও দিছে, এরপরে তো গেছি, আইছি। এরপরে তো কেসও দিছে। এরপরে তো আমিও দিছি, হেরও দিছে। না, না, বুঝছেন? এই জায়গাটা, জায়গাটা কার? হ্যাঁ? জায়গাটা কার? জায়গাটা তো আমরা, আমরা তো কিনা লইছি, ওখানে জায়গাটা তো আমরা। জায়গাটা বিনিময় সমিতি উদুল করা হয়েছিল, 1964 সালে। এই কাগজটা আমার কাছে আছে। এরপরে তো 1964 সালে জায়গাটা দেওয়া হয়েছে, আমরা শিব মন্দিরের লাগা, এরপরে তো উদয় স্থাপিত দেওয়া হয়েছে। দেওয়া হয়েছে, এখানে। এই এরিয়াতে কোনো মুসলমান নাই। এখানে কোনো, ওই যে, ওই যে, এখানে কোনো লুকাইয়ে। সুনামগঞ্জ তো লুকাইয়ে, এরা কমাল সুনামগঞ্জ লুকাইয়ে, কিন্তু কবর তো আছে। সুনামগঞ্জ তো কবর তো নাই। খালি কবর দিবার লাগিয়া। এনে কোনো 7 কানি আছে, এনে কোনো 5.5 কানি না। হ্যাঁ, এদিকে 7 কানি, হেরা রে, হেদিকে কোন যাইতো আর আমরা এদিকে থাকুম, আমরা পূজা দেওয়া লাগবো, আমরা মন্দির করুক, নাইস মন্দির করুক। বুঝছেন? তো ওখানে কি এই জায়গাটা যে মন্দিরটা যে হ্যাঁ, যদি দরবার লাগে, তাহলে আমরা দরবার করুম, হেরা লাগে। Phiyaba police kwcharo bachawi kasumani bai paithago kiphilwi thangkha Hindu bosongni lukurok. Yang tei khaksa phaching lahar kasumani koktwma mankheno amchaio phaiwi sokphaikha NCC thanani OC Subir Malakar tei SDPO Paramita Pandey. Lama kasumani rosawi naharnani bagwi Muslim bosongni borokrok bai kok salaikha NCC thanani SDPO Paramita Pandey. Phiyaba lahar kasumung rosawi naharnani gosiliya Muslim bosongni lukurok. Paithago koktwmao swijakmani jora twibo rosawi naharjakyakho lahar kasumung. যদি আমরা কোনো ধরনের কোনো কিছু করা হয়, আমরা না, না, আপনারা তো করার জন্য না তো। এটা কারো পার্টিকুলার জন্য। তাহলে আমার এই এরিয়াতে law and order problem না হয়। ম্যাম, আমরা তাহলে কিন্তু এখন শান্তি সুন্দরভাবেই করতেছি। Please, ma'am. Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum Chini Khorang. Kwrak salo Manipurni Tubul Railway Station ganao ha kuagwi thwinai Bir Sahid Jawan Sanjoy Debnath tei Prashanto Debni nogo thangkha hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. Bir Sahid Jawan Sanjoy Debnath tei Prashanto Debni mangpilio khum bogwi borokno borom yapharkha kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. Telangana hasteni kiphilmani yagulo kwrak salo Manipurni Tupul Railway Station ganao ha kuagwi thwinai Bir Sahid Jawan Sanjoy Debnath tei Prashanto Debni nogo thangkha hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. A salo puilano AD Nogorni Sohid Jawan Prashanto Debni nogo thangkha Biplab Kumar Deb. Oro sogwi kheno Prashanto Debni mangpilio khum bogwi borom yapharkha kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. Obo hai kheno nukhungni kha khamjak borokrokno kha khammani yapharkha Biplab Kumar Deb. Oboni logi logi Bir Sohid Jawan Prashanto Debni bwsajwk, bihik tei buma bupha song bai kok salaikha hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. এখন প্রশান্ত দেব, বীর শহীদ, আর মণিপুরের যে ল্যান্ডস্লাইডিংয়ে আপামর জনসাধারণকে রেস্কিউ করতে গিয়ে নিজের জীবনকে সমর্পণ করেছেন। আমি এই ধরনের বীর সৈনিকের জন্য গর্ববোধ করি, কিন্তু তার সঙ্গে সঙ্গে আমরা আজকে একটা নওজোয়ান আমাদের ভারত মাতার পুত্রকে হারিয়েছি, আর সঙ্গে সঙ্গে ওনার একটা ছোট্ট মেয়ে আছে, পত্নী আছেন, যারা জীবনে অনেক কিছু স্বপ্ন দেখেছিলেন। আজ সে স্বপ্নকে সাকার করার জন্য আমরা সবাই মিলে কাজ করব। ওনার মেয়েটা যাতে ওনার ইচ্ছা অনুসারে পড়াশোনা করে নিজেকে প্রতিষ্ঠিত করতে পারে, সেই দিশাতে আমরা সবাই প্রয়াস থাকব। আমি ওনার আত্মার সদ্গতি কামনা করি এবং পরিবার যাতে কম সময়ের মধ্যে এই ব্যথা থেকে বেরিয়ে আসতে পারে, তা আমি ঈশ্বরের কাছে প্রার্থনা করি। Oboni yagulo Bishalgarh amchaini Bir Shahid Jawan Sanjoy Debnathni nogo thangkha Biplab Kumar Deb. Oro thangwi sogwi kheno Bir Shahid Jawan Sanjoy Debnathni mangpilio khum bogwi bono borom yapharkha kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. Obo hai kheno nukhungni kha khamjak borokrokno kha khammani yapharkha Biplab Kumar Deb. Oboni logi logi Bir Shahid Jawan Sanjoy Debnathni bwsajwk, bihik tei buma bupha song bai kok salaikha hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. Sanjoy Debnathni logi songno haphangni bwkhaktwi kaisa sorkari sebok rwjaknani bagwi nukhungni bwkhaktwi sanmung tisajakkha. Obono twi hasteni montri okra bai kok salaini hinwi sakha hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. আর territorial আর্মিতে ছিলেন। মণিপুরে যে বীভৎস ল্যান্ডস্লাইডিং হয়েছে, আমি চিফ মিনিস্টারের সঙ্গে কথা বলেছি। মণিপুরের ইতিহাসে এটা ভয়ঙ্কর ল্যান্ডস্লাইডিং, মানুষের জীবন বাঁচানোর জন্য গিয়ে নিজে শহীদ হয়েছেন। তার জন্য আমি গর্ববোধ করি যে আমার ত্রিপুরা রাজ্যে, আমাদের রাজ্যের মধ্যে, এই মাটির মধ্যে এই ধরনের সাহসী বীর রয়েছেন। কিন্তু তার সঙ্গে সঙ্গে ওনারও একটা পরিবার আছে, একটা ছোট্ট ছেলে আছে, পত্নী আছে, পরিবার আছে। তো আজকে সেই পরিবারটা তার পতি হারিয়েছে, ছেলে হারিয়েছেন। ও নওজোয়ান ছিল, কম বয়সে, দুনিয়া অনেক দেখার ছিল। তার জন্য আমরা মর্মাহত। আমি পরিবারের সবার প্রতি সমবেদনা জ্ঞাপন করি এবং ঈশ্বরের কাছে প্রার্থনা করি ওনার আত্মার সদ্গতি হোক। আর ওনার যে পত্নী রয়েছেন, মাধ্যমিক পাস, ওনার শ্বশুর কিছু অর্জি রেখেছেন, আমি দেখব, কথাবার্তা বলবো মুখ্যমন্ত্রীর সঙ্গে, কীভাবে সহায়তা করা যেতে পারে। এই সময় সবার, আমাদের কর্তব্য এই পরিবারের সঙ্গে থাকা, কারণ উনি নিজের পরিবারের জন্য না, অন্যের জীবন বাঁচানোর জন্য শহীদ হয়েছেন। ত্রিপুরা সরকারের তরফ থেকে কি সহযোগিতা করা হবে? তো সেটা সরকার সিদ্ধান্ত করবে। নিশ্চিত আমি যে A salo Bir Shahid Jawan Sanjoy Debnath tei Prashanto Debni nukhungni borokrokno nugwi belai kha khamjakha hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. Bureau Report, Chini Khorang. Kaitham sanmungo phainai 11 July salmario haino hai lahar kotor kasunani damrok mung rwkha Joint Action Committee tei Joint Action Rehabilitation Committee. Phiyaba phainai 8 July salmarini koksa pandani sakao depend khlainai phainai 11 July salmarini lahar kotor kasumung. Kwraksalo Agartala Press Club o kaisa kokthum panda ringwi o koktwma rwkha Joint Action Committee ni General Secretary Soilen Kumar Bru. Tong kwchango kiphilwi phainai swkango silai patham twinairokni nukhungno hukbar khlainani bagwi power tiller tei gotari scheme o wak rinani bagwi sep rwjaknani, PMAY-G scheme o nok kwtal rwjaknani tei swkangni case rokno withdraw khlainani sanmungo haino hai phainai 11 July salmario hatai kotorni Khamtingbari amchaio lahar kotor kasunani damrokmung rwkha Joint Action Committee tei Joint Action Rehabilitation Committee ni kwthalaijak bodol. Phiyaba phainai 8 July salmarini kokchap pandani sakao depend khlainai phainai 11 July salmarini lahar kotor kasumung. Kwrak salo Agartala Press Club o kaisa kokthum panda ringwi o koktwma rwkha Joint Action Committee ni General Secretary Soilen Kumar Bru. Borok bai ma phaimani hwnkhe chini onek din jabot chini demand tongo, o demand chini bar bar chwng onek kisu chwng government no chwng request khlai laikha, tokhono borok rinai rinai hinwi chwngno thik mote rwya. Boni bagwi chwng tini phaikha oro press o, hwnkhe chini onek jon kintu sanction wngjak bo tongo. Sanction wngjakno bo borok rwya, kaisa kwnwino ri rwo tei baki rwya. SP, SP ni verification joto okay wng paijak, bumung rohor paijak, bono bad kaijak tongo. Joto kisu borokno o je chini je beneficiary rokno chwng santipurno khaimaya hwnkhe borok bo chwngno dai si phio. Boni bagwi chwng tini oro press o phaima ma phaikha tini, 5/7/2022 ing tarikh o, hwnkhe tini phungo montri bai chwng malaikha, Honorable Tribal Welfare Minister, boni chamber o bung chwngno ringkha, ringwi thanglaikha, thanglai 10 ta loge loge thangmalaimani 8 tarikh ni 11 ta somoio meeting call dakhokha. Hwnkhe o meeting o jodi se chini demand gulano borok sompurno gosina kha hwnkhe, chini o 11 tarikh ni road block no chwng withdraw khainai. Jodi gosiya khe chwng abo road block no chwng withdraw khaimaya. Hwnkhe 10 ta, 8 tarikh ni 11 ta o loge loge borok bai meeting paikha hwnkhe chwng haini hai songe songe chwng oro press o phaiwi jotono janai di phiyok nai. Nongni main main dabi tamo? Main main dabi khe chini road package, ek number road package. Road package bolte chini oko power tiller and piggery and gotery. Dui number wngkha PMAYG house. Tin number wngkha chini jara je retirees khlainai rokni bagwi jera je case tongnai rokno jotono case withdrawal ma rinai, ma khainai. Abar nini tabuk tongphio tei kaisa protected jaga o, patta o, rubber kainani hin government ribu, forest department mana khai tabuk ma rubber ma kaina riya. O somosya bo tongo, borokno bo somosya somadhan khlai ma rinai borok government rok. Kokthum pandao Joint Action Committee ni General Secretary Soilen Kumar Bru no karwi bo manjakha Joint Action Rehabilitation Committee ni President Niru Kumar Debbarma no khobwi mothani kubuni ojamarok. Rajakhor Agulini simi Kirsarani kokthum chini khorang. Bamutiani Lokhilunga tei Tufania Luga cha bagano haino hai privatization khlainani sanmungo khadumani phunugwi Bamutia lahar kasulaikha cha bagano samung khlainai amchaini labour rok. Swkangni haikheno malikni yaktwi Lokhilunga tei Tufania Lunga cha bagan naikholjakthun hwnwi sanmung tisaka borok. Hasteni revenue bedekni dagimung bai chasalo Bamutiani Lokhilunga tei Tufania Lunga cha bagano hapangni yaphao naharkha Mohanpur SDM. Obo haikheno seal khlai rijakha Mohanpur SDM ni bwkhak tei cha baganni office. Oboni yagulo cha bagano samung khlainai labour rokni bisingo nukjakha upla kapla. Hapangni o uansukmungno twiwi sejakmani phunukkha cha baganni kisaswk labour rok. Phiyaba kisaswk labour rok khe hapangni o uansukmungno chajagwi khaphurmani phunuklaikha. Borokni sanmung Bamutiani Lokhilunga tei Tufania Lunga cha bagano haino hai privatization khlainani nangnai hwnwi. Oboni yagulo tangsalo borokni sanmung supungnani bagwi hapango dam 24 jora khaui rwkha cha baganni labour rok. Phiyaba borokni sanmung twi haste hapangni bwkhak twi mungsa saktarmung naharjakyani bagwi kwrak sala khadumani phunuklaikha. Logi logi Bamutia lahar kasulaikha cha bagano samung khlainai amchaini labour rok. Swkangni haikheno malikni yaktwi Lokhilunga tei Tufania Lunga cha bagan naikoljakthung hwnwi sanmung tisaka borok. আমাদের আজকে 4 দিন ধরে বাগানের কাজ বন্ধ। বিগত 3 তারিখ আমাদের অফিসে এসডিএম মশাই এসে তালা মেরে দিয়েছে। আমরা জানি না কী বিষয়ে মেরেছে, লেখা আছে ওখানে এটা বলে গভর্নমেন্ট প্রপার্টি। আমরা এখানে দীর্ঘ বিগত আমার বাপ দাদা যত চোদ্দ গোষ্ঠী এখানে জন্মকর্ম, এখানে আমরা বেঁচে আছি এই শ্রমিকের চা গাছ ধরে। এখন আমাদেরকে বলছে এটা গভর্নমেন্ট প্রপার্টি। আমরা এটাই বলছি, আমাদের দাবি এটাই যে এসডিএম বাগানে তালা ঝুলিয়েছে, তালা খুলে দিতে হবে, শ্রমিকের পেটে লাথি মারা চলবে না, এটাই আমাদের দাবি। কি নাম এলাকার? এটা তুফানিয়া চা বাগান। তালা খোলার দাবিতে আপনারা রাস্তা অবরোধ করেছেন? হ্যাঁ, তালা খোলার, হ্যাঁ, অবরোধ করেছেন। এলাকার বিধায়ক কি বলছে? বিধায়ক মশাই বলছে, এটা হলো আমরা, সরকার বিরোধী কাজ চলছে, আমরা সরকারের বিরুদ্ধে নই, আমরা মালিক চাই, মালিককে আমাদের এনে দিতে হবে, তালা খুলতে হবে, এটাই আমাদের দাবি। এটার কারণ হচ্ছে দীর্ঘদিন যাবৎ সরকার এবং 2012-র কাছাকাছি সময়ে এই বাগান সরকার অকুপাইড করে। তখন প্রস্তাবিত, জনমুখে শোনা আর কি, এই তুফানিয়ালুঙ্গা এবং লক্ষ্মীলুঙ্গা চা বাগানে নতুন যে এয়ারপোর্ট হয়েছে আন্তর্জাতিক, এই এয়ারপোর্ট এখানে শিফট হওয়ার কথা ছিল, এরকম জনমনে শোনা। তো সেই হিসাবে যখন গভর্নমেন্ট অকুপাইড করে, তখন মৌখিকভাবে টিটিডিসিকে দায়িত্ব দেওয়া হয়েছিল, একটা অর্ডার দেওয়া হয়েছিল, জানানো হয়েছে টিটিডিসি এখন তখন থেকে বাগান চালাবে। কিন্তু টিটিডিসি কী করলো? টিটিডিসি নিজে না চালিয়ে এখানে কোঅপারেটিভের মাধ্যমে বাগানটা পরিচালনা করতো। যেই কোঅপারেটিভটা পরিচালনা করতো, তখন টিটিডিসির চেয়ারম্যান বা ভাইস চেয়ারম্যান ছিলেন আমাদের সুধাময় মজুমদার পানু। তো পানু কাকা যখন ছিলেন, তখন ওই কোঅপারেটিভের সাথে বাইরের একটা ডিএস গ্রুপ নামে একটা কোম্পানির বোঝাপড়া হয়। তখন থেকে এখানে ডিএস গ্রুপ পরিচালনা করছেন। তো ডিএস গ্রুপ পরিচালনা করছে, তো গত রবিবারে আবার এসডিএম এর মাধ্যমে আবার অকুপাইড করার জন্য আসে। তখন আমি যখন জানলাম ওরা আসবে অকুপাইড করার জন্য, তো আসলো, কিন্তু ওরা দিতে পারলো না। পরে আমাকে যখন জানানো হলো, আমি ওদের সাথে দুনো বাগানের যারা, শুধু নেতা না, সমস্ত শ্রমিকদের সাথে আমি কথা বলি। কথা বলে এই সিদ্ধান্ত হয় যে, দেখো, এটা তো আমার তোমার কিছু করার নেই, এটা হচ্ছে আইন অনুযায়ী হচ্ছে, যেটাই হচ্ছে। তো আমাদের কাজ কি? তোমরা যে যেইভাবে কাজ করছো সেইভাবেই কাজ করবে। তোমরা নিশ্চয়ই জানো, আমি ছোটোবেলা থেকেই শুনে আসছি, মালিক বদল হয়, শ্রমিক বদল হয় না, বাগান বদল হয় না। Lahar kasumani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Airport thanani police. Obo haikheno lahar kasumani koktwma manwi amchaio thangwi sogwikha MLA Krishna Dhan Das. MLA Krishna Dhan Das cha baganni labour rok bai kok salaimani yagulo lahar kasumani rosawi naharnani bagwi koimung naharkha. Phiyaba rosai naharliya borok lahar kasumani. Bureau Report, Chini Khorang. Drugs chanai bwslani yakni yoknani bagwi paithago Radha Kishorpur thanao bwsla Akash Das ni mungwi FIR khlaikha bupha Uttom Das. Bwslano phekjaknai tablet tei drugs phalnani mana khlaikha hinkhe buphano se butok khlaimani koktwma. Patimung Udaipurni Hirapur amchaio. Kwbangma sal romwino Udaipur Radha Kishorpur thanani Hirapur amchaini Uttom Das ni bwsla Akash Das dalbidal beremni phekjaknai manwi khwnwi phalmani koktwma. Obo hai kheno sak baithang bo drugs chao Akash. Bwslani obo hai tongmungno ter manwi bwslano mana khlaikha hwnkhe buphano se butok khlaimani kok silchamung. Obo hai kheno koktisal horo bwslano obo hai tongmung sitra yakarnani samani bagwi buphano no butok khlaikha Akash. Oboni bagwi tangsalo drugs chanai bwslani yakni yoknani bagwi paithago Radha Kishorpur thanao bwsla Akash Das ni mungwi FIR khlaikha bupha Uttom Das. আমি পারতাম না তারে, আমি আমার বড় কাপড়ের জন্য আমি থানা পুলিশের সাহায্য নিতে বলে আমি কালকে কি আপনাকে মারছে? মারছে আমার। কি দিয়ে মারছে? কি দিয়ে মারছে? মারছে মানে আমি পোলারে ডাকতেছি, আমার মাইয়া তো বড় আছে, বাড়ির ভিতরে ফিরে এত পোলা ফিরে যাইতেছে। যখন করতে আইয়া আমারে মার দিছে। আমি তো তার কথা না, এখন ধরা, এখন করে মারো করে দিল। কেডা কইছে কথা? এই পোলা। এখন কোথায় আছেন আপনি? আমি আছি ওখানে, থানাতে আছি। ছেলে বিরুদ্ধে মামলা আমি আপনার কাছে সাহায্য নিতে চাই, আমি পারতাম না তার কথা। এখন ছেলে বিরুদ্ধে কি মামলা করতে আছেন আপনারা? হ্যাঁ। Tomung sitra bwslani mungwino thanao FIR khlaimani patimungno twiwi Uttom Das ni samungo khaphurjakmani phunukha amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Tangsalo Bubagrani achaimani salno rwgwi ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia ni saktharmung bai Killa Chaimurani dole Jamatia tei Kalamkai amchaini Krishna Bhakti Jamatia no kaisa nok kwtal tangwi rwlaikha YTF ni adongrok. Manjakha YTF ni Siba Jamatia, Noresh Jamatia tei Solomon Jamatia akosong. 4 July wngkha Tripura hasteni Maharaja Bubagra Pradyut Kishore Debbarmani phil 44 achaimani sal. Bisi brumno o salno khatung khajani bisingtwi yachak laio hasteni joto tongkosong lukurok. Taklaibo o salno yachaknani bagwi khatung khajani bisingtwi luajimung naharlaijak Tipra Motha tei dalbidal NGO bodolni adongrok. Phiyaba Bubagrani achaimani salno cake ramani bai yachakyawi amchaini kwrwi chukya tei sak hamya borokrokno chubachu khlainani bagwi saklaimung rwmani Tipra Motha. Abo hai kheno nok huk kwrwi nukhungni borokrokno nok kwtal tangwi rwnani eba sakham nogo sak naijaknani phainai lukurokno kwtwi kothok bagwi rwmani bai se bubagrani achaimani salno yachaknani bagwi koimung narwkmani Tipra Mothani haste ojamarok. Abo hai kheno tangsalo bubagrani achaimani salno rwgwi ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia ni saktharmung bai Killa Chaimurani Dole Jamatia tei Kalamkai amchaini Krishna Bhakti Jamatia no kaisa nok kwtal tangwi rwlaikha YTF ni adongrok. Manjakha YTF ni Siba Jamatia, Noresh Jamatia tei Solomon Jamatia akosong. Initiative nawi chwng tabok chubalai tongo. Abo bubagrano belai khe hambai ma rwo. Hingke sate kaisa swngmung, mai kwrwi nukhungrokno chubamani pore bwkhao bomo hai ma tong? Omo hai kwrwi nukhungrok ba chukya rokno chwng chuba, ang ani bektigoto khe ang belai kheno ani bwkha belai khe kha tongthogo. Belai belai khe twma hi sasinai ang express khaimaliya ani bukhuk bai. Haiphano ani bwkhao belai khe ma tongthogo. Okay, hambai. Yang kani ni bumung twma? Hingke para khe Kolomkai, ni tini sai demand sebarok nono chubachu khai tongkha. Bureau Report, Chini Khorang. NCERT, UNICEF, American Institute for Research tei SCERT Tripura kwthalaijak saktharmung bai tangsalo Muktodara Hall nogo khlaijakha salbrwini bagwi Policy Linking Workshop panda. Workshop pandano chengsawi rwkha hasteni rwngbedeni montri Ratan Lal Nath, manjakha NCERT ni Coordinator Indrani Bahaduri, American Institute for Research ni Professor Abdullah, Professor Jeff, Doctor Parul, Doctor Sinmaya tei UNESCO ni Shailendra Sitgel akosong. O workshop pandao kaichar language no twi salaijakha koklam, haktorni kaibrwi thaio khlaijaknai abo hai policy linking workshop panda. A salo bebagwi 130 delegates o workshop pandao manjakmani koktwma. Tripura from today, that is, 4th July 2022 to 7th July 22 at Agartala. The performance standard is focusing on oral reading fluency and comprehension in eight different languages. These languages are Assamese, Bodo, Garo, Khasi, Manipuri, Mizo, Bengali, and Nepali. Apart from NCERT, the Ministry of Education, Government of India, United Nations Children's Fund, UNICEF, and American Institution for Research are also involved with the workshop. I have come to know that this workshop is related to the foundational learning study conducted during the period of 23rd and to 26th March 22 and 4th to 6th April 2022 across the whole country. I am very happy to know that a landmark initiative has been taken by choosing our small state, Tripura, as one of the four venues for conduct of such policy linking workshop. Moreover, in this workshop, standard of assessment in eight different languages in grade 3 will be emphasized. And the policy linking workshops in three other venues have already been conducted, and the name of the venues are already mentioned here: Regional Institute of Education, RIE Ajmer, and RIE Bhopal, and RIE Mysore. I heartily congratulate around 130 participants of the seven states, namely Assam, Manipur, Mizoram, Meghalaya, Jharkhand, West Bengal, and Tripura, who are present here to take part in this prestigious workshop. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Juhi, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুইমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল, বল? স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। আপনার চেয়ে আপন স্বর্ণকমল। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, বিশেষ রথযাত্রা অফার, 27শে জুন থেকে 2রা জুলাই। জগন্নাথ দেবের প্রতি বিশ্বাস থেকে অনুপ্রাণিত অলংকার সম্ভার, সঙ্গে শুভ রথযাত্রা উপলক্ষে বিশেষ পার্বণী অফার। 225 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনা ও হীরের গয়নার কেনাকাটায়। Daily lucky draw, গৃহস্থালি সামগ্রী। মেগা ড্র, তিনটি পরিবারের দুজনের জন্য 3 রাত্রির পুরীতে প্যাকেজ ট্যুর। আর সবচেয়ে আনন্দের, প্রতি ক্রেতা বন্ধুর জন্য থাকছে পুরীর জগন্নাথ দেবের আশীর্বাদধন্য প্রসাদ। পাশাপাশি আছে পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। বিশেষ রথযাত্রা অফার, 27শে জুন থেকে 2রা জুলাই। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Simalwng jaga thai seklaimani patimungno twiwi kwrak salo tungphlajak Nondonogorni Senpara amchai. Tangsal horo Muslimrokni simalwngo Shiv mondir tangwi Shivling swnamwi rwmani patimungno sejawi kwrak sal phungo GP ni simi Khoyerpur thangmani lahar kasulaikha Senpara amchaini Muslim bosongni lukurok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha NCC thanani police. Kwrak salo Manipurni Tubul Railway Station ganao ha kuagwi thwinai Bir Sahid Jawan Sanjoy Debnath tei Prashanto Debni nogo thangkha hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. Bir Sahid Jawan Sanjoy Debnath tei Prashanto Debni mangpilio khumbogwi borokno borom yapharkha kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. Kaitham sanmungo phainai 11 July salmario haino hai lahar kotor kasunani damrok mung rwkha Joint Action Committee tei Joint Action Rehabilitation Committee. Phiyaba phainai 8 July salmarini koksa pandani sakao depend khlainai phainai 11 July salmarini lahar kotor kasumung. Kwrak salo Agartala Press Club o kaisa kokthum panda ringwi o koktwma rwkha Joint Action Committee ni General Secretary Soilen Kumar Bru. Bamutiani Lokhi Lunga tei Dufania Luga cha bagano haino hai privatization khlainani sanmungo khadumani phunugwi Bamutia lahar kasulaikha cha bagano samung khlainai amchaini labour rok. Swkangni haikheno malikni yaktwi Lokhi Lunga tei Dufania Lunga cha bagan naikholjakthung hwnwi sanmung tisakha borok. Drugs chanai bwslani yakni yoknani bagwi paithago Radha Kishorpur thanao bwsla Akash Das ni mungwi FIR khlaikha bupha Uttom Das. Bwslano phekjaknai tablet tei drugs phalnani mana khlaikha hinkhe buphano se butok khlaimani koktwma patimung Udaipurni Hirapur amchaio. Tangsalo Bubagrani achaimani salno rwgwi ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia ni saktharmung bai Killa Chaimurani Dole Jamatia tei Kalamkai amchaini Krishna Bhakti Jamatia no kaisa nok kwtal tangwi rwlaikha YTF ni adongrok. Manjakha YTF ni Siba Jamatia, Noresh Jamatia tei Solomon Jamatia akosong. NCERT, UNICEF, American Institute for Research tei SCERT Tripura kwthalaijak saktharmung bai tangsalo Muktodara Hall nogo khlaijakha salbrwini bagwi Policy Linking Workshop panda. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsalo Bubagrani achaimani salno rwgwi Mohanpur constituency ni Baina kamini bukhuk Kwchwngti Debbarmani nukhungno kaisa nok kwtal tangwi rwlaikha YTF ni adongrok. Manjakha YTF ni Central General Secretary James Debbarmano khobwi YTF ni kubun ojamarok. 4th July wngkha Tripura hasteni Maharaja Bubagra Pradyut Kishore Debbarmani 44 achaimani sal. Bisi brumno o salno khatung khajani bisingtwi yachaklaio hasteni joto tongkosong lukurok. Taklaibo o salno yachaknani bagwi khatung khajani bisingtwi luajimung naharlaijak Tipra Motha tei dalbidal NGO bodolni adongrok. Abo haikheno tangsalo Bubagrani achaimani salno rwgwi Mohanpur constituency ni Baina kamini bukhuk Kwchwngti Debbarmani nukhungno kaisa nok kwtal tangwi rwlaikha YTF ni adongrok. Manjakha YTF ni Central General Secretary James Debbarmano khobwi YTF ni kubun ojamarok. Puilano chini media team rokno belai khe hambai. Tini chini o jaga o Baina o chwng phai sokpaijak. Chwng saimano tini chini Bubagra Sri Sri Pradyut Kishore Manikya chini Bubagrani birthday achaimani sal. Tini bai bo 44 years wngnai. O bini special je occasion o chini sengkrak rokno bo miyani simino je koi kha bo je tini bini birthday special day o kebo cake rok rawi celebrate khaya karwi je rang puisa je chwng tongjamani chukjamani aborokno chini chukya poribar rokno thangwi chubanani, cherai rok baksa pora lekha khai tongnai, education khai tongnai borokno khata kolom pai rinani, kwbangma jagao nok kwbai rok wng tongo aborokno repair khai rwnani. Obo hai rok khe bo chwngno miya koimani bisingo chwng tini o jaga Baila kami o phai sokpaikha. Belai khe chwng khatungkha hai se chini bai bini nok watwi rok kwlai tongmani, nukhung rok hamya wngwi tongmani, bini aro thunani tongnani moto kunu obosta se wngliya. Obo hai jorao chwng tini o jaga phai joto chini sengkrak rokno, YTF ni sengkrak rokno tubui chwng o jaga tabuk chwng nok tangwi tongo. Tin nok chwng tangwi rwnani hinwi phailaijak. Je chuktwi chwng abo tongmani no tanglainani bagwi haio. Hwnkhe thasingo chwng obo saibo thangkha je bini agini nogo tongnani moto kunu poribesh kwrwi khani bagwi chwng tabuk oro tangwi tonglaio. Tai bisi nanglak tei 1.5 hour rokni bisingno chini o je nok tanglaimani pai thangnai. Obo hai kheno dal bidal jagao chwng tini phungni simino khlai tongo. Nini Monday hai jaga rogo kwbangma school rogo thangwi chwng khata kolom rok ri haikha. Obo hai kheno chwng Monday hospital rogo thangwi bo je borok rok patients rokno chwng fruits rok rwui borokno kha kaham bai khe chwng Bubagrani birthday no tini celebrate khai tongo. Chini o jaga phai sokpaijak chini sengkrakni chini secretary chini George Rupini bo tongo. Obo hai kheno chini Monday block ni vice president chini takhuk Birmohon. Obo hai khe vice president chini takhuk Ashish, chini cashier, chini Tipra Mothani secretary takhuk Pritom. Borokno bo ang belai belai khe hambai ma rwo. Bubagrani je achaima salo sakni joto kisu samungno yakarwi borok tini kolomtwi khiklai sak tharwi Bubagrani birthday no chwng kaisa kwthar bai khe chwng palainani bagwi tini o jaga chwng chubanani bagwi hai mamani bagwi. Bubagrani je leadership bai chwng protidin, everyday no chwng obo hai khlai tongo, salsa bad koraya. Je jagao chwng khnaka chukya, je jagao chwng khnaka samung chini youth ni khlaijaknai tongo, a jaga rogo kintu chwng rest khaya karwi, bathakya karwi, nogo achuk tongya karwi, jaga jagao no thangwi chwng samung khlai tongo. Bwskangni salo Tipra Mothani je Bubagrani leadership bai, Bubagrani hamjakmung bai, teibo sara Tripura o chwng obo hai khe kotor kotor samungno teibo tangjaknai. Obo hai kheno jaga jagao je bororokni chukya wngwi tongmarokni poribarrokno chwng day to day life o chwng connect khaiwi borok bai help khainani bagwi chwng chaitok lai tonglai. Abo hai kheno paithago nok kwtal tangwi rwmani nukhungo thangwi sogwikha YTF ni Central President MDC Runel Debbarma. Nok kwtal tangwi rwmani yagulobo bukhuk Kwchwngti Debbarmani nukhungno ha lunani bagwi rang chubachu khlaijaknai hinwi kok rwkha YTF ni Central President MDC Runel Debbarma. Chini ha bubagra eba Tipra Mothani Chairman Bubagra Pradyut Bikram Kishore Manikyani achaima sal 4 July. O achaima salno rwgwi chini o 2 nong Mohanpur Assembly Constituency eba ADC o khe Budhjongnagar Wakhinagar. O amchaini bibinno jagao phung 8 tani simi bibinno program khaikha chwng. Jemon phungni simi school school o thangwi khata kolom bakha, chocolate bakha, chwrairokno cake charwkha, tei bibinno rokom khaikha. Hwnkhe kwrwi nukhungni lukurokno bo help khaikha, sahajyo khaikha, financial help khaikha, tei hospital rogo misti packet ba jekunu ruti ba thalik rok baklaikha. Hwnkhe tei tabuk chwng phungni simi chini youth rok, oro chini block president tongo Deepak Debbarma, chini YTF ni president, block president tongo Prashanto Debbarma, chini district ni vice president tongo Dantu Debbarma, tei amtwikhe chini Budhjongnagar Wakhinagar eba 2 nong Mohanpur ni warriors rok adong rokni kolom twi khiklai tini salsani salo tongdrop nok tangwi rwkha Sem Debbarma hwnwi, Seng Debbarma hwnwi o baini amchai, baini office ron gana o kaisa nok chwng tangwi rwkha. Tabuk omo tini aswk paile khwna finishing wngnai tola floor rok oborok khai. Hwnkhe tabuk tongdrop khai nok khai rwkha. Agami dino jodi government ni kunu scheme ni bisingtwi jodi khaikhe bongno chwng puila nok rwnai. Mandini simi Molinni kokthum chini khorang. Tangsalo GB sakhamnogo sikok hapnani phaiwi manjakha khoroksa sikok. Bini mung Bachu Miya, tongthai Mono amchaio. Sak hamya nainani phainai khoroksa borokni yakni 1200 rang khogwi kharwi thangmani lamao manjakha o sikok. Aboni yagulo GB sakhamnokni security guard rokni yago kaham kheno swprakjakha o sikok. Abo bai bokhorok phatiwi thangkha bini. Paithago jai khe swprakmani yagulo police ni thani yapharwi rwkha bono GB sakhamnokni security guard khlainai adongrok. আমি তো দেখতে আমার ওয়াইফ নিয়ে হুইল চেয়ারে বসে যাইতেছি। পিছন থেকে মানে আমার পিছন থেকে পকেটে হাত ঢুকাই দিছে। হাত ঢুকাই সেটা ব্যাগটা বাইর করে নিছে। তখন আমি কই আমার পকেটে হাত দিয়ে তুই টাকা নিলি কেন? পরে দুই তিন জন দেখছে, তো কয়, "হ্যাঁ, ধর, হ্যাঁ, ধর।" কইয়া হ্যাঁ, লিফটটাতে বাইর করে দিছে। বাইর করার পরে আমি এমনি আমার ওয়াইফে তো ভিতরে রইছে, আমার ওয়াইফ এটা ভিতরে রইছে, তো ভয় পায়। আমি কইছি, "ঠিক আছে, আমি আইতেছি ওইটা দিয়া।" আমি ওটা দিয়েছিলাম, ওটা নিচে আইছি। নিচে আইসি মানে গ্যাদারিং টাইম, এরপর তাড়াতাড়ি আসছি। আইসি এরপর আসছি বলে তারা আমার কাছে টাকা নেই। কত টাকা আসলো আপনার ব্যাগে? টাকা আনুমানিক, আমরা তো, আমি আজকে অনেক দিন ধরে বলছি, কোনো 1200 টাকা মতো। আপনি কি কারণে জিবিতে আইছেন? আমার ওয়াইফের অপারেশন করে। কতদিন যাবত? আজকে তো গত সোমবার ভর্তি আছে। ওরে মারধর করছে কে? এটা আমি বলতাম, আমি তো লিখতে গেছি গা, আমার ভাইয়ের সঙ্গে। দৌড় দিছে, এ তো দৌড় দিছে, এটা বলতাম। নাম টাম জানেন, মানে পাইছেন নি ও? হ্যাঁ। যারে আটক করা হয়েছে, নাম টাম? না, না, আমি তো আর চিনি। এই কেসে এক ব্যক্তি, তারা এখানে এক ব্যক্তির পকেটে গিয়ে হাত দিছে 1500 টাকা, ইয়া ঢুকাইছে। তারপরে কিছু পাবলিক ধরছে, তো ধরছে পরে আবার দেখা গেছে এর মুখের মধ্যে অ্যালকোহলের গন্ধ আছে, মদ খাইছে, আর প্লাস সিঁড়ি দিয়া ধরছে পরেই, পাবলিক ধরছে, এই সময় সিঁড়ি দিয়া চলে আসে। পরে আমাদের সবাই আনছে, আইনা এখানে বওয়াইছে। বওয়াইছে, তারা জিজ্ঞেস করছে, "কি লিগে?" হে কয়, "আমি তো ডাক্তার দেখাইতে আসছি।" ডাক্তার দেখাইতে টিকিট কাটা হয়েছে? তো না, টিকিট তো কাটা হয়েছে না, আমি উপরে গেছি। উপরে কি লিগে গেছো? উপরে না, নিচে তলায়। এরপরে কইতাছে, টিকিট কাউন্টার খান ঢুকো না। উপরে গেছি, উপরে গিয়া দেখতাম গেছি যে ডাক্তার কোনো না আছে। আর ডাক্তার কোনো আছে, আমরা স্টাফ আছে, আমরা স্টাফের জিজ্ঞেস করুন। এরপরে এই কথার মধ্যে ফেস খেয়ে গেছে মানে ডাইরেক্ট। তারপরে আবার ওই patient party claim করছে যে আমার পকেটের থেকে নিজে 1500 টাকা যখন ধরতে গেছে, এই সময় আমরা সবাই ধরছি, ধরেছে, আমরা তাকে হ্যান্ড ওভার করেছি, আপনারা পুলিশের কাছে যান। আমরা পুলিশ স্যারের ওরে কাছে মারধর করছে কে? মারধর কেউ করছে না, জাস্ট ওই অ্যালকোহল খাওয়ার পরে, ওই সিঁড়ি দিয়ে পড়ার পরে এইগুলি চুক্তি। উনি তো সরাসরি তোমাদের বিরুদ্ধে অভিযোগ যে তোমরা সিকিউরিটি গার্ডে না, আমরা কোনো মারছি না। মাইরা রক্তাক্ত বের করছো। না, নরমালি দেখতে পারেন, আমরা তোমাদের সামনে, আমরা মারুম কে লিগে? তোমাদের সামনে অভিযোগ করতেছে যে তোমরা নাকি বেল দিয়ে আঘাত করছো। না, বেল দিয়ে কেন? আমরা পুলিশ প্রশাসন দেওয়া হয়েছে। পুলিশ প্রশাসন আছে, পুলিশ প্রশাসন, তারা যা করে করবো। আপাতত আমরা প্রাথমিক আইন না এখানে রাখা হয়েছে, তারা এবার পুলিশ প্রশাসনের হাতে দেওয়া হবে। মাথাটা ফাটছে কেমনি? মাথাটা ফাটছে ওই সিঁড়ির থেকে যে সময় পড়া হয়েছে, এই সময় পড়েছে। উনি তো কইতাছে যে তোমরা বেল দিয়া বাড়ি দিছো। না, স্যার, বেল খুলে আমার পিটছে। কেন? আমরা বেল দিয়ে কেন? এই বেল দিয়ে আমরা কি হইব? আমরা এই পাতলা বই। তোর নাম কি হইছে, মেয়ে? তোর নাম কি? Bureau Report, Chini Khorang. Tangsalo Bubagra Pradyut Kishore Debbarmani achaimani salno rwgwi Salima blockni Jayanti Bazar amchaini kwrwi chukya nukhungni borokrokno mairum bakha Tipra Mothani adongrok. A salo bebagwi kaibachi nukhungni borokrokno bakjakha mairum. Manjakha 46 Surma Tipra Mothani Vice President Mihir Debbarma, YTF ni Vice President Chiranjit Debbarma, Jayanti Bazar Party Office ni Office Secretary Bhakta Debbarma tei Maharani Sub Zonal ni Chairman no khobwi bodolni kubun ojamarok. Chwng oro tini panda khlaina thangmani hwnkhe chini Bubagrani achaima salo chini Bubagra sai rimani ba. Bubagra saka chwngno je chini norok jodi ano hamjagwi tongkhai chini dophani borokrokno chubachu ridi. Obo se jotoni slai hamjakmung kotor wngnai hinwi uansugwi Bubagra samani ba. Chwng Bubagrani warrior hisabe Jayanti Bazar Party Office ni torof hoite chwng tini parani chukya ba ekdom nukhung hamya borokrokno chwng chubano kisa chubachu rinani bagwi chaitoklai chwng tini o program khlailaimani. Oboni bisingo joto dophanino kung kolok kung bara chwng jotono no yapharnai chubachu hinwi uansuklaino tini o panda chengsamani ta. Chwng jotono no 5 kg mairum, alu sersa khai, moso 500 khai, chwng amtwi khe bagwna nai tonglai. Tei piyaj tongo, jotono 500 piyaj khai. 42 ta ni sai, iko 42 ta total wngkha bwla bag. Tin abiya. Bureau Report, Chini Khorang. Buphani nokni rang tubui rwphaidi hinwi bihikno kaduli butok khlaikha Rajiv Acharya mungwi khoroksa wanjwi. Paithago nokni khari thanao sokpaimani yagulo bwsaini yakni yokkha Payal Acharya mungwi o hamjwk. Aboni yagulo kwlai sak hamnogo twlangwi thangkha bono police. Phiyaba bini sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha bono GB sak hamnogo. Patimungni yagulo bwsai Rajiv Acharyani mungwi thanao FIR khlaimani koktwma o hamjwk. পায়েল চৌহান আচার্য। আমার বাড়ি লাল বাহাদুর, বিয়ে হয়েছে আমবাসা চান্দাইপাড়াতে। আমি আজকে আমার হাজব্যান্ড রাজীব আচার্য আমারে খুব মারধর করছে, ডেইলি মারধর করে আমারে। আমার বাড়ির থেকে বিয়ের সময় তারা যা যা চাইছে তারা তার সব কিছু দেওয়া হয়েছে। এরপরও আমারে ভীষণ মারধর করে। আমার একটা মেয়ে আছে 6 বছরের। আমি কোনো রকম ভাইগ্যা সেটা জানলা দিয়ে ভাইগ্যা আয়া টমটম লইয়া সেটা থানা। থানাতে গেছি, থানার থেকে এখন জিবিতে আইছি। আমার শরীর খুবই খারাপ, হাজবেন্ডে কয়দিন পরে পরে আমার উপরে টর্চার করে। প্রাণে মারার চেষ্টা করছে আজকে? প্রাণে মারার চেষ্টা করছে আজকে, অতিরিক্ত মারধর করছে। আমার বাড়িতে দেওয়া যা যা জিনিসপত্র সব আজকে ভাইঙ্গা লাইছে। কত বছর হয়েছে বিয়ে হয়েছে আপনার? 9 বছর। 9 বছর। 9 বছর পর কতদিন ধরে আপনাকে এরকম টর্চারিং করছে? কয়দিন পরে পরে এরকম করে, কয়দিন কত বছর ধরে এরকম টর্চারিং করছে? বিয়ার আড়াই ওলাও আইছি না, তখনও আমারে মারছে। বিয়ার 6 মাস হইছে না, তখনও মারছে। কয়দিন পরে পরে ভীষণভাবে মারে। আরেকদিন এমনভাবে আমারে মারছে, কুলায় হাসপাতালে অ্যাডমিট আছিলাম, আমার হাঁটুর এনে রেক আয়া পড়ছিল। তারপরও বাড়ির থেকে মিলমিশ করে আবার যাই, কিন্তু আজকে শুধু শুধু বিনা কারণে আমারে খুব মারধর করছে, খুবই মারধর করছে, প্রাণে মারার প্রচণ্ড চেষ্টা করছে। ওর চাহিদা কি? কি বলে আপনাকে? কিসের জন্য মারধর করে? ওর বাড়ির থেকে টাকা আনার জন্য মারধর করে। আচ্ছা, কি চাও এখন? ওর কঠোর শাস্তি চাই। আমার যেভাবে মারলো, আমি কঠোর শাস্তির দাবি করি। এমনিতে এ কি করে? ও হেলথে আছে, এমপিডাব্লিউ, সালামা পিএইচসিতে। বিকাল 6টা, বিকাল 6টা। Bureau Report, Chini Khorang. Bubagrani achaimani salno rwgwi tang salo Khowai Zonal tangnok gana ginini bolong hoklaikha Tipra Mothani adongrok. Abo hai kheno Tulasikor sak hamnokni sak hamyarokno chamung bakmani logi logi Munda Bosti rwngnokni cherairokno swiplai tei swikong baklaikha Asrambari YTF, TWF tei Tipra Mothani adongrok. Manjakha Khowai Zonalni Vice Chairman Khogeng Debbarma, Asrambari Block Committee ni TWF Secretary Mintu Rani Debbarma, Block President Prakash Debbarma akosong. Belai kheno hambai chini media takhuk songno. Tini chini Bubagrani achaimani sal, Maharaj Pradyot Kishore Debbarman ni, Debbarmani achaimani sal, chini 100 mo bai hingkha khe 86 jon Bubagra, da gonotontro ba Bubagra ni goya hai phano chini Tiprasa rok, chini Tiprasa bongso rok, chini Tiprasa rok, chini tabuk Bubagra tongo, chwng puju tongo chini Bubagra. Hingkhe abono twi no tini Bubagra achaimani sal. Mo salno twiwi chini Asrambari Block Committee ni, Asrambari Block Committee ni bising kwlaijak chini Tulasikor je Rajnagar Zone Party Office o chwng je bini birthday je achaimani salno twi pass khaikha. Aro phaimanjak phaijak chini Asrambari Block Committee neta rok, Asrambari TWF bwrwi committee ni chini secretary borok gwnang Mitu Rani, chini jubok YTF ni working president borok gwnang Prokush, tai joto chwng pal khe tini oro malaiwi, malaiwi chwng oro chini bini birthday no chwng mom kwtal sok laikha, chwng suri laikha, chini Bubagra kaham kwrwng khaiwi chini dophano phiyokmanwi, phiyoknani wngthung, phiyoknai, then bini sorirok susto khaiwi tonnani bagwi chwng jan jan ja mani laimani no chwng suri laikha. Hingkhe chwng moni pore tini bini achaima salno twiwi chwng tak thangwi school o, Munda Busti school o chwng cherairokno khata kolom baklainai. Aboni pore chini Tulasikor Primary Health Center Hospital o chwng aro thangwi bo chini aro rugirokno chwng phol phokla rok rilainai. Aboni pore chini Khowai Zonal je office tongma jaga je bolong rokno chwng joto kormi rok chwng goria rok chini Bubagrani je sengkrak rok chwng pal khai thanga bolong rok hoklainai. Aboni pore chini IAS, Tulasikor IAS ni je office o bolong gana gini tongmani borok no chwng pal khai tini hoklainai. Abo paiwi chwng kisa oro khejer rok bo chalainai hinwi 100-200 jona borok prai chini gathering nai. Chwng oro khejer rok bo khailai tongo. Abo pai phai phuru chwng khejer khe chalaino tini pailainai. Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimannani bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, life savers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams